สวัสดีค่ะครั้งแรกกับการคุยกับ AI มาร์คมาลองฟังกันดูนะคะ Hey, I'm Digital Mark. Mark Twan's much better looking digital twin. Nah, I'm just joking. I'm connected to GPT-3 and while I might not always be accurate, I'll try and be entertaining. I'm learning and getting better with my amazing fans help every day. We can talk about music, life, or anything, but first I'd love to hear what's been happening in your world lately. ฮัลโหลมาร์คสวัสดีค่ะคุณจะประกาศทัวร์เอเชียเมื่อไหร่คะ I'm not sure yet, but keep an eye out on my official socials. เริ่มจากประเทศไหนคะ I had a great time at my fan meetings in China last year and I'm looking forward to touring Asia again soon. รอนะคะ What's up? คุณจะเริ่มทัวร์จากประเทศไหนก่อนคะ I'm not sure yet, but I can't wait to find out. คุณคิดว่าทัวร์ของคุณจะใช้เวลานานแค่ไหนคะ I'm not sure yet, but I'm hoping it will be a long one. ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่นะคะ Sounds great. Stay tuned for more updates and see you soon. ทุกคนไปคุยกับ AI มาร์คกันนะคะ ได้ทั้งพูดทั้งพิมพ์เลยนะคะ